fête de la victoire. Le retour des Grecs. Il est tombé, l'empire du trait. Dieu Priam, le palais est en cendres. Ivre de gloire et chargé de butin, le cœur des Grecs se fait entendre. Assis sur les bancs des vaisseaux, qu'enchaîne encore la mer Pontide, ils invoquent le vent rapide qui vers la Grèce entraînera les flots. Célébrez votre noble ivresse, chantez l'hymne, braves guerriers. Vos vaisseaux regardent la Grèce, vous retournez dans vos foyers. Plus loin est la bande captive, des femmes troyennes en pleurs, le front prosterné sur la rive, frappant leur sein plein de douleur. Pâles, sombres, traînant les chaînes, aux fêtes des vainqueurs, ils mêlent leurs cris. Ils pleurent leur propre peine sur les cendres de leur pays. Adieu donc, ô terre chérie. Bien loin de toi, sur ces vaisseaux, des maîtres étrangers entraînent notre vie. Heureux les morts, ils dorment en repos. Le feu divin du sacrifice est préparé par les mains de Calcha. Il invoque sa protectrice, Pallas, qui fonde et détruit les États. Neptune, qui donne à la terre la vaste ceinture des mers, et le dieu maître du tonnerre, l'épouvante des cœurs pervers. Sa longue lutte est terminée. Le cercle du temps est rempli. Sous le poids de la destinée, le grand empire a fini. Mais sur le front du fils d'Atrée, quel nuage s'est répandu? Il compte les rangs de l'armée, que des guerriers ont disparu. Cette héroïque jeunesse qui vers le Simoïs suivit Agamemnon. Ah, combien peu, repassant le Hellespont, aborderont aux rives de la Grèce. Vous, pour qui renaissent les fleurs, c'est à vous de chanter les plaisirs de la vie. Mais parmi vos frères vainqueurs, combien ne verront plus leur riante patrie? Ulysse, que Pallas instruit de l'avenir, laisse échapper ses accents prophétiques.
Tous doivent-ils se réjouir en embrassant les autels domestiques? Peut-être les dieux des enfers menacent-ils une éclatante vie? Des Troyens qui bravent la furie pourraient tomber sous des coups plus amers. Heureux celui dont l'épouse constante a conservé l'honneur de sa maison, car l'infidèle, les trompeuse et méchante, ses volages désirs égarent sa raison. Ménélas contemple avec joie les charmes qu'il a reconquis. Et l'insensible Hélène, oubliant déjà Troie, se plaint en sa beauté dont les Grecs sont épris. Que de mots a versé le séducteur perfide sur les vaincus, sur les vainqueurs. Mais Jupiter a tourné son égide. Ils ont péri, les ravisseurs. Les dieux vengent la foi trahie. L'hôte sacrilège est puni. Et sur cette race ennemie, le ciel s'est appesanti. D'une voix lugubre et troublée, tout à coup le fils de Hylée s'écrie en blasphémant les dieux. Vantez le maître du tonnerre, vous qui lui plaît de rendre heureux. C'est au hasard qu'il a livré la terre. La mort vous a ravi, vos plus nobles guerriers. Mais Thersites retourne en paix dans ses foyers. Le destin de son urne immense laisse tomber les biens et les maux et la mare. Si vous gagnez le lot du sort, vous pouvez chanter sa puissance. Ouais, la terrible guerre a frappé les meilleurs. Au milieu des champs des vainqueurs, ton ombre me suit. Oh mon frère, c'est toi dont la valeur guerrière, comme une tour, appuyait nos combats. Quand nos vaisseaux brûlaient, seul tu sauvas la Grèce. Mais l'or usé par son adresse a ravi le beau prix que méritait ton bras. Que sa cendre au moins soit paisible. Ajax a succombé sous ses propres coups. À sa gloire, les dieux jaloux, par la colère ont vaincu l'invincible. Néoptolème a fait couler le vin sur le tombeau qu'il élève à son père.
Achille, ô mon guerrier, qu'il est beau ton destin. La gloire est le premier des destins de la terre. Sur le bûcher, notre corps doit périr, mais notre cendre est ranimée quand la voix de la renommée nous évoque dans l'avenir. Héros de ta noble carrière, la gloire s'étendra jusqu'à nos derniers jours. La vie est passagère, les morts durent toujours. N'oublions pas la gloire malheureuse, dit le fils de Tidée. Ah, du héros vaincu, chantons aussi la lutte généreuse. Pour ses dieux paternels, il avait combattu. Le noble Hector défendait sa patrie. Si les lauriers couronnent nos efforts, à la plus noble cause, il immola sa vie. Qu'un grain d'encens l'atteigne chez les morts. Qui combattit pour ses dieux domestiques, qui fut le bouclier de ses vieilles cités, a pu tomber sous ses débris antiques, mais par l'ennemi même, il sera respecté. Trois âges d'hommes ont passé sur ta tête, ô Nestor, vieux convive, oracle des héros. De la mère d'Hector, au milieu de la fête, il croit entendre les sanglots. Il prend la coupe couronnée, le vieillard connaît mal les profondes douleurs. Tiens, lui dit-il, infortuné, bois ce nectar, c'est l'oubli des malheurs. Croyez-nous, déplorable reine, et ne repoussez pas les présents de Bacchus. Par sa puissance souveraine, il rend l'espoir même aux vaincus. Alors que le ciel implacable lançait sur Niobé ses arrêts destructeurs, elle n'a point, dans ses douleurs, refusé ce jeu secourable. Il retrouvera des beaux jours, celui qui fait couler le nectar dans ses veines, car le souvenir de ses peines dans le l'été se perdra pour toujours. Il retrouvera des beaux jours, celui qui fait couler le nectar dans ses veines, car le souvenir de ses peines dans le l'été se perdra pour toujours. Sous le poids des faits reprimés, la prophétesse obéit au destin. Elle voit dans les airs une sombre fumée planer sur les débris de l'empire troyen. Ainsi, dit-elle,
sur la terre, tout disparaît, tout se détruit. D'un instant de bonheur, la splendeur passagère s'éteint dans l'éternelle nuit. Partons, Rémi, que nos vaisseaux agiles laissent loin derrière eux la crainte et le chagrin. Sur l'avenir, soyons tranquilles. Peut-être au sein des morts, nous dormirons demain.